Ty poď vajíčko. No je taká každú noc, ty kokot ráno sa obuduje. To čo nevajíčko. A dojde maminka, neboj Miška, ja to operem. Hej, pozor, čo robíš? Od seba, čo robíš? Dojeb ho! Súdi, hej. Táto hra nemá pravidla. Ešte mu daj, ja to točím. Vajíčko mi daj. Čo robíš s tým, neviem. Mešačkuj, dobre, pičo. Chod do piče. Báta teplý. Pohoď to môj, ksik to moje ruke. Fuj, nepluj. Smrdí ti z huby. Do 16, jo? Ja dám červenú rezálu. Tak gumuj. A to značne. Ideš teda nie? Slovenský obraz by volá, že máme skoro nejaké mapy budeme robiť. Mapy. Sám si mapa. Hlava mapa, pičo. Všetko víš, a debil? Koľko to sa nám malý. Ja sa tváriš, že to dobre vidím. Ty kurve.